Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UATV studiyada Ukraina haberleri bugün iyünniñ on dörtü, cumaaqşamı künü. Siyasiy mabüs Oleg Sentsovnı ve Kremlniñ diger 70 ukrain mabüsini azat etmek talabı ile qararnı Avropa parlamenti qabul etti. 485 deputat qol tuttı, 76-sı qarşı çıqtı, dep bildirile Avropa parlamentiniñ saytında. Rey berüvden evel keçirilgen munaqaşalarda iştirakçiler Avropa Birligi memleketleriniñ yetekçilerini Rusiyede keçirilecek futbol boyunca dünya çempionatına barmamaq ve Kremlge basqını arttırmağa çağırdı. Avropa siyasetçilerine Rusiyede keçirilecek futbol boyunca dünya çempionatına baruvdan vazgeçmek, Kremlge ise qanunsız sürette maküm etilgen ukrainlerni acele azat etmek bunıñ aqqında Rusiye insan aqlarınıñ bozuluvı aqqında rezolütsiyağa rey berüvden evel Avropa parlamentinde keçirilgen munaqaşa vaqtında söz yürütildi, bunıñ ile deputatlar bütün halqara seviyelerde Kreml siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi aqqındaki meseleni kötermege çağırdı. I also urge European political leaders to refrain from attending the 2018 World Cup. Bu sene Avropa yetekçilerini futbol boyunca dünya çempionatına barmamağa çağıram. Rusiye tarafından bir sıra halqara uquq ve dünya nizamını, qaidelerini bozğanına narazılıqnı bildirip. Şu cümleden, Qırımnıñ işğali, Ukraina şarqında qanunsız ilhaqı ve Amerikada siyasiy ketişatqa em de Avropa Birliginde saylavlarğa kirişmesine qarşı narazılıq. Rusiye ücretçileri Donbassnıñ işğal etilgen territoriyalarında OBSYE missiyasınıñ işine keder ete. Nezaretçilerniñ monitoringini keçirgeni vaqtında saroş cenkâver olarnıñ tarafına çöküç attı. Çöküç başları üzerinden uçıp, missiyanıñ taşlağan maşnaları yanına tüşti. OBSYE esabatında aytılğanı kibi, vaqia işğal etilgen Donetskte terrorcılarnıñ blokpostında oldı. İşğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri qırımtatarı Elina Mamedovanı tutıp aldı. Bunı advokat Edem Semedlâyev bildirdi. Keçenleri Yaltada 27 yaşında Mamedovanıñ evinde Federal telükesizlik hızmeti tintüv keçirdi. Bundan soñ quvetçiler qıznı belgisiz yönelişke alıp ketti. Birazdan belli olğanı kibi, o, Taqiqat komitetinde sorğuğa çekildi. Ketmemezlik senetini yazıp, azat etildi. O, esassız ekstremizmge çağıruv maddesine köre qabaatlana. Kremlniñ siyasiy mabüsi Oleg Sentsov reanimatsiyağa yatqızdırıldı. Bunı ukrain rejissörınıñ tatası Natalya Kaplan bildirdi. Onıñ sözlerine köre, şimdi o Yamaldaki Belıy medved koloniyasınıñ sanitar qısımında buluna. Oleg Sentsov mayısnıñ on dörtünden tam bir ay açlıq tuta. Rusiye talaplarını yerine ketirmese ve ukrain mabüslerini azat etmese, narazılığını toqtatmaq niyetinde de degil. Толком про его здоровье пока ничего не известно. Sağlığı aqqında bir şey belli degil. Aftanıñ soñunda anda advokat baracaq ola ve bir şeyler malüm olur. Cebriy aş berüv qullandımı, yoqmı belli degil. Amma teslim olmaq, ölmek ya da açlığını toqtatmaq niyetinde degildir. İyünniñ on beşi avgustnıñ birine qadar Ukraina dünyanıñ çeşit memleketlerinde 56 viza merkezini açacaq. Bunı Tışqı işler nazirliginiñ matbuat hızmeti bildire. Şu cümleden, Rusiyeniñ şeerlerinde sekiz viza merkezi, İndistanda beş, Pakistan ve Türkiyede üçer, Birleşken Arap Emirliklerinde eki merkez açılacaq. Vizalarnıñ resmiyleştirüvinden ğayrı, daa bir sıra hızmet berilecek. Bu, şu cümleden, fotoresimlerniñ çıqarılması, vesiqalarnıñ tercimesi ve kopiyalavı, tibbiyet sigortalarınıñ açılması, SMS vastasınen haber etüv ve çuvadarlıq ketirilüvi. Heşteg 49 içtimaiy ağlarda İl-76 uçağınıñ qazası vaqtında elâk olğanlar añıla. Dört yıl evelsi iyünniñ on üçünden on dörtüne keçer gecesi Lugansk ava limanı üzerinde arbiy naqliy uçaq urıp tüşürilgen edi. Uçaqta olğan erkânıñ doquz azası ve Yigirmi beşinci Dnipropetrovsk arbiy-desant brigadasınıñ 40 arbiyi elâk oldı. Mühbirimiz felâketten qaçınmaq imkâniyetlerini ögrengen mütehassıslar ile körüşti. Luganskqa ketkenini aytmaq içün telefon etti, oğlu ile soñki subeti edi. Pavlo Nikonov tek 24 yaşında edi, oquşını bitirmege, soñra ise şahsiy işini açmağa istey edi, amma celpnameni alğanda qararını deñiştirdi. Bu er şey başlağanda böyle aytqan edi, Ukraina halqına ant ettim, evde oturmaycam. İl-76 uçağınıñ qara qutusınıñ yazısı 470 metr yükseklikte üzüldi. Birazdan haberlerden belli olğanı kibi, uçaqnı Lugansk üzerinde cenkeverler urıp tüşürdi. Uçaqta olğan 49 adamdan kimse sağ qalmadı. Lugansk üzerinde urıp tüşürilgen İl-76 uçağınıñ kopiyasıdır. Arbiy naqliy uçaq 150 tonna çeke. Uçaqnıñ böyle yükseklikten tüşkeni vaqtında sağ qalmağa imkânsız edi, dey baş ştabınıñ zabiti Viktor Şedlüh. Viktor Şedlüh Lugansk ava limanıñ mudafaasını araştırğan gruppanıñ terkibine kire. Onıñ aytqanı kibi, desantçılar strategik obyektniñ imayesini qaviyleştirmek kerek edi, çünki ava limanında olğan rota 150 adam cenkeverler tarafından sarıp alınğan edi. Aş ve arbiy yedekleri yoq edi. Lugansk tarafına iyünniñ on üçünden on dörtüne keçer gecesi üç arbiy naqliy uçaq yollanılğan edi. Pervıy samolöt sel takim obrazom, çto. Birinci atış uçqannıñ yanından keçti. Eyyet onı körgendir ve bir şeyler yapqandır. Amma nevbetteki raketa nişanğa urdı, köçüricige. Faqat şunı aytmaq kerek ki, böyle uçaqnıñ bir köçüricisi bozulsa bile, onı episi bir idare etmege mümkün. Muvafaqiyet ile qona bile edi. Taqiqatnıñ malümatına köre, onı taplav hafif silâ vastasınen yoq ete bile ediler. PZRK-den uçurılğan raketalardan biri uçaq köçüricisine urdı. Birazdan SBU cenkeverlerniñ laf etkenini aşkâr eter. Tovarişç mayor. Mayor, eki uçaq kirdi, biri urıp tüşürildi, ekincisi qondı. Başqa raketa yoq, raketalar nişanğa yetmedi, amma uçaq tüşürildi. İl-76-ğa Rusiye arbiyleri attı, dey Petro Stujuk. Mudafaa universitetinde ocalıq yapa, evelden raketa tertibatından atmağan insan bunı yapamaz. Perşıy pusk buv ne. Birinci uçaq tez qondı. Avalimanını qoruğanlar içün bile tesadüfen, qonuv ateşleri yanmadı bile. Afğan usulı, sanki kökten tüşkeni kibi, ekinci uçaq, qonuv ateşlerini yaqıp, avalimanı tarafında uça edi. Yerden pulmöt trassaları atılmağa başladı ve bir qaç atış etildi. Qonğanda uçaq ateşlerini söndürmedi, şunıñ içün arbiyler dey ki, qolay nişan oldı. Mahkemede soy-soplarnıñ menfaatını qoruğan advokat başqace dey. Uçucılar gabaritlerini köçürmek mecbur edi, çünki ava limanı uçuv-qonuv yollağını yarıqlatmadı. Erkânniñ laf etkeni. Donetsk üzerinde ateş alınuvlarını köresiñizmi, yoqmı? Anda, doğru baqıñız. Ne yapacağımıznı bilmeyim. Atışlar alıp barıla. Sağ tarafta körüne, atalar, körüne. Sürtni coyma, sürtni coyma, tuvğanım. Arbiy prokuratura facia vaqtında ATO ştabınıñ başında olğan Viktor Nazarovnı hızmet emalığında qabaatladı. Taqiqatnıñ malümatına köre, ola bilecek terror eylemi aqqında bile edi, amma episi bir uçaqnı yolladı. 2017 senesi mart ayında mahkeme onı qabaatlı olaraq tanıdı ve yedi yıllıq apis cezasına maküm etti. Faqat Nazarovnıñ advokatları istinaf arizasını berdi. Ekspertizanıñ tekrar keçirilmesine iriştiler. Bir qaç aydan soñ neticeleri olmadı. Bu sene fevral ayında Dnipro mahkemesi şeklengen cenkeverler Plotnitskiy, Gureyev ve Patruşevniñ mahkemege mecburiy tarzda ketirilmesi aqqında qarar aldı. İyünniñ on dörtü, bütün dünya donor künü. Qan qardaşlar digerler içün qannı paylaşqan insanlarğa öyle deyler. Ukrainada tahminen 400 merkez qan donorlarını qabul ete. 70 hastahaneden ğayrı, mahsus qan aqtaruv merkezleri bar. 2014, on beş seneleri memleket donorlarğa ziyade muhtac edi. O vaqıt Donbassta Rusiye tecavuzı başlanğan edi ve Ukraina Mudafaa nazirliginiñ baş klinik hastahanesine arbiylerge yardım etmege istegenlerniñ nevbetleri tizile edi. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!